Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina si ikelengi kami i bas Tuhan. Perpulungen GBKP Cisalak, perpulungen GBKP i ja pa pe kam ringan, si ikut kam muat bagin lako banci bergabung ras kami i bas channel YouTube enda. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda banci denga ka kita enda iatanken Tuhan, lako banci radu ras kita enda ngurati Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. E maka, supaya denga sibenaken enda, tentuna mindo gegeh kita man Tuhan, gelah kepentaren hikmat si rehna i bas Tuhan nari ngajari kita ngangkai ras ngasup makekenca. Mari ras kita ertoto. Bujur melala Tuhan ikataken kami man bandu. Banci denga kami tole iatanken Kam lako banci erlajar arah kebenaren Kata Dibata. E maka pengangkan kami ras tambah gegeh semangat kami i bas kami ngaloken ras makekenca. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas minggu enda, mari sibuka kitab 1 Korinti pasal 2 ayat 13 seh ku bas ayat 16, bagenda Kata Dibata si jadi ogenta enda iogeken kami man banta kerina. Dage, asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkaisa, janah si lang-lang nge e iakapna, sebab arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe, tapi la lit kalak ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tapi bas kita lit kap perukuren Kristus. Endam Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta kerina. Sekali nari ikataken kami man bandu kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan, i ja pa pe kam ringan. Salam sehat jiwa dan raga. Endam jadi sada penyemangat ras mbawa sukacita i bas kegeluhenta, lako banci beraktivitas, ndalani kerina pendahinta, bage pe menyediakan waktu kita untuk Tuhan i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta. E maka i bas sada paksa, senina ras turang. I bas sada perusahaan, sada soroten i je lit dua karyawan erdahin. Sikin enda sada enggo 10 tahun dekahna erdahin, janah sada nari baru 2 tahun. Erkite-kiteken terjadi suksesi i bas perkembangan perusahaan enda. Tentuna lit sada kesepakaten i bas perusahaan e guna mengangkat karyawan yang baru 2 tahun itu untuk dinaikkan kedudukenna, pendahinna, jabatenna i bas perusahaan e. E maka i bas perkembangan selanjutna kai kap ndu si terjadi? Tentuna yang sudah 10 tahun bekerja tersebut tidak menerima keputusan hal tersebut. Engkai maka enda aku sudah 10 tahun bekerja, sementara pekerjaanku melala enda sumbangan pikiran, tenaga si kusumbangken man perusahaan enda, lako banci enda ndalanken kerina pendahin-pendahin si ibutuhken ras ituntut i bas dahin e. Dia baru 2 tahun, kenapa bisa naik jabatan, bahkan sama seperti saya? Enda la teralokensa. Tapi enda senina ras turang, enda sada hal tuntuten kalak si enggo ndekah erdahin. Emkapen dia mengandalkan pengalaman kerja ndekah erdahin. Tapi mungkin dari sisi lain, pimpinan perusahaan melihat 10 tahun bekerja, tapi perkembangan pendahinna sama dengan orang yang baru 2 tahun bekerja. Artina, adina 2 tahun denga erdahin, mungkin melala denga kal kekurangan, ras pe melala denga kal yang perlu dibenahi. Tapi dari sisi yang lain, pimpinan perusahaan melihat yang 2 tahun bekerja, sudah melihat perkembangan kai si ilakukenna sama dengan orang yang sudah 10 tahun bekerja. Artina dari hal si enda tetap teridah, biasana enda manusia selalu mengandalkan, "Aku enggo ndekah erdahin, aku enggo bagenda, banyak asam garam kegeluhen enda enggo melala kunanami. Ini baru anak kemarin loh, kai maka banci bage?" Tapi ternyata enda la menjamin berapa lama kita hidup. Tapi si ituntut i bas kita nari, kai bukti tandanya kita sudah lama melakukan satu hal? Apa realita i bas kita enggo ndekah ngelakoken sada dahin? Berdampak nge man banta, berdampak nge man inganta erdahin, berdampakkah kepada orang lain atau tidak? Enda mungkin hanya sebagai pengantar. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda pe, tentuna sada hal enda si ipersingeti Paulus kepada jemaat Korintus. Emkapen masalah hikmat yang berasal dari Tuhan. Kepentaren Dibata jadi sukat-sukat i bas ndungi segala persoalan. Karena di dalam kehidupan jemaat-jemaat Korintus i bas paksa enda, terjadi pengelompoken-pengelompokan, terjadi perpecahan, ras pe terjadi i je perubaten bahkan perjengilen. Ngenen situasi si bagenda rupana me Paulus tergerak ukurna lako banci membenahi apa yang harus dilakukan terhadap jemaat Korintus. Paulus i jenda tentuna melihat dan merasa empati untuk dapat memperbaiki apa yang harus diperbaiki terhadap jemaat si tading i bas Korintus enda. Jadi i jenda Paulus tentuna si pertama kal si idah erpalasken kata enda senina ras turang. Iterangkenna, iajarkenna emkapen kebenaren, hikmat si rehna i bas Dibata nari, ia ngerana enda man kalak si enggo kegeluhenna dewasa kegeluhen pertendinna. Paulus berbicara kepada orang yang sudah dewasa pertumbuhan rohaninya. Tentuna enda, kai si jadi dasar Paulus untuk berbicara terhadap orang yang sudah dewasa dalam pertumbuhan iman? Mereka diingatkan, mereka dibawa kembali. Gelahna teridah i bas kalak si enggo dewasa kinitekenna enda. Dewasa kegeluhen pertendinna, dewasa kehidupan rohaninya. Tentu beda carana berpikir, beda enda polana enda ngaturken pikirna, beda enda kemampuanna menerima, melihat sesuatu masalah. Jadi i jenda Paulus ikatakenna erpalasken kata enda. Kami ngerana labo erkite-kiteken kepentaren si ajarken manusia, tapi kami berbicara ngajarken kam erpalasken kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Artina i jenda Paulus membenahi, menyikapi kembali orang yang sudah dewasa i bas kerohanianna ntah pe pertendinna. Tentuna beda dengan orang yang belum dewasa i bas kegeluhen pertendinna. E maka i jenda Paulus nuduhken sada hal bahwa kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna enda bukan berarti digolongkan kepada orang yang sudah secara usia enda enggo mapan. Labo erkite-kiteken enda pengalaman kegeluhenna enggo melala. Tapi dewasa secara pertendin tidak ditentukan oleh perubahan fisik dan usia si ibereken Paulus, tapi erkite-kiteken perukuren si enggo tuhu-tuhu teridah i bas kegeluhenna. Kehidupan kerohaniannya nyata, karya nyata, banci enda menyikapi seisi kegeluhenna. E maka si peduaken ikataken Paulus i jenda senina-senina ras turang. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, dia tidak akan sanggup menerima kai si ipeseh kami alu pemabai Kesah Dibata e. Sebab Paulus menggarisbawahi kami berbicara, menegur, mengingatkan bukan dari kepentaren manusia, palas kami erbelas man bandu, tapi erpalasken Kesah Dibata. Adi kalak si la lit bas ia Kesah Dibata, kekelengen ni Tuhan, dia tidak akan sanggup mengerti akan apa yang dituntut oleh Roh itu sendiri. Bahkan enda, si la lit i bas ia Kesah Dibata e, kai si iajarken kami e, akapna enda adalah kesia-siaan. Lo lit gunana. Biasana adi sia-sia, ngeranai pe kita ngajarken kalak. Situriken pe si payo e, adi akap kalak kin pe sia-sia rananta e, lo diatena pe iajarken. La lit sitik pe megatel kutuna, la lit sitik pe menggugah keinginannya untuk berubah. Dia sama dengan orang bebal yang tidak bisa dibentuk. Enda ikataken Paulus gelah kai? Teridah kepeken dampak kepada orang yang betul-betul dikuasai Roh, yang betul-betul hidup dalam hikmat yang berasal dari Tuhan, dan bagaimana orang yang dipimpin oleh hikmat yang berasal dari dunia. E maka selanjutna pe ikataken Paulus i jenda, tentuna enda i bas ia menggiring jemaat Korintus. E maka ikatakenna tole pe i bas ayat 15, kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna ngasup ertimbang i bas kai pe. Janah si paling unik ka i jenda emkapen, dan dia tidak bisa dinilai oleh siapa pun. Kai palasna Paulus ngerana kerna si e? Erkite-kiteken Kesah Dibata e, palasna lako banci nuriken kerna kai sura-sura Dibata. Dia bisa memahami segala hal, tapi orang lain tidak bisa memahami akan dirinya. Artina ikataken Paulus, ise kin meteh perukuren Dibata? Ise kin ngasup ngajarken Dibata? Tapi nina Paulus, i bas kita lit Kesah Kristus. Artina enda adi sibandingken Yesaya 55 ayat 8 senina, senina ras turang. Perukurenku la bali ras perukurenndu. Jalanku tidak sama dengan jalanmu. Artina kita tidak mampu menyelami apa yang Tuhan inginkan kalau Roh itu kita tidak berikan untuk memimpin kehidupan kita. Tapi Paulus katakenna, "Kuturiken enda man bandu, karena Roh itu ada pada kami." Lit bas kita perukuren Kristus. Artina pengajaren-pengajaren si ibereken Kristus enda kekelengen ni Tuhan, bahwa Paulus nuduhkensa pengajaren si tuhu-tuhu nandangi kerina kalak Korintus enda, pengajaren si tuhu-tuhu ngergaken pengorbanen ras kai si ilakoken karya Kristus bagi dunia, iergaken. Em salah sada ikataken Paulus, perukuren Kristus lit bas kita. Adi perukuren Kristus lit bas kita, kita menghargai karya Tuhan Yesus Kristus. La bagi pemimpin-pemimpin doni enda nina. La lit bas ia kepentaren si tuhu-tuhu, kepentaren Dibata. E makana isalibkenna Kristus i bas kai si la angkan e. Jadi senina ras turang, i bas paksa enda temanta nina, dewasa kegeluhen pertendin. Mungkin kita banci ngatakensa dalam bahasa Indonesia, dewasa kehidupan rohaninya. Artinya dalam usia yang dewasa itu, kai nge enda dampakna ku bas kehidupan jemaat? Apakah reh ngasupna nge kerina kita perpulungen ngasup ndungi persoalen-persoalen kune lit i bas perpulungen e? Ataukah semakin banyakkah persoalan yang kita hadapi, ataukah semakin sedikit? Adi kalak si enggo dewasa tentuna lit pe persoalen e terdungi kerina alu payo. Lit pe hal-hal si maba perpecahen e, kita mengerti untuk bisa memanage lebih baik lagi, seh maka terdungi masalah si mberat e pe. Si galang e jadi kitik, si kitik e jadi masap. E biak-biak pertumbuhen i bas kalak si dewasa. Tentuna enda i bas perpulungenta pe, i japa pe kita ringan. Perpecahan bisa saja terjadi, si la siangkan banci saja terjadi. Adi sibere dirita, makeken kerina sifasilitasi dirita, ikuasai alu kepentaren doni, banci saja. Tapi arah kata enda, marilah dewasa kita, bertumbuh, bertambah kegeluhen pertendinta e, seh maka kai pe si terjadi, si ituntut i bas ndalani kerina kegeluhenta, banci siatasi dengan kehidupan rohani yang lebih dewasa dan mapan lagi. E maka alu kata enda senina-senina ras turang, tentuna si idah enda kari sebagai diskusinta i bas minggu enda lit dua. Kai nge tanda-tanda ngawan perpulungen enggo dewasa i bas kegeluhen pertendin? Ya, tanda-tandana enggo dewasa, tentuna pertengkaren, perpecahen e lanai bo min lit bas kita. Kune pe lit e reh, tapi kita bisa selesaikan dengan baik. Dung kerina persoalan kai pe. Kerina berat dan kecil semua bisa kita selesaikan. E dan dung salah sada, e erpalasken kata enda. E maka kegeluhen perpulungen e pe enggo lit biak-biak saling melengkapi kita je. Lanai enda kita si juru-jurun. Lanai kita saling memojokkan. Lanai enda kita melihat kesalahan orang lain melulu tanpa ada rasa untuk membantu untuk banci silakuken yang terbaik. E maka erpalasken kata enda, tentuna perpulungen si enggo dewasa e teridah i jenda tidak membeda-bedaken kegeluhen i tengah-tengah perpulungen e. La lit kelompok e, la lit kelompok e, kelompok sio, si e lang. Seri kita kerina i adep-adepen Tuhan. Bage pe, selanjutna, adi kataken perpulungen e enggo dewasa, gelah terhindar kita dari hal-hal yang erbahanca kita la siangkan. Kita enggo sieteh mbedakensa mana yang benar dan mana yang tidak benar. Bage pe rasa tanggung jawab ras terteki kita enda banci sipakeken jadi sada identitas si jelas. Ras pe tentuna, erpalasken kata enda kita memiliki iman yang teguh, ras banci kita jadi usihen i bas kai pe. Enda mungkin poin-poin si banci enda sibuat jadi hal si banci nuduhken bahwa kegeluhen dewasa secara pertendin enggo lit bas kita. E maka si peduaken, kai nge si banci silakoken gelah gereja reh dewasana i bas teologia dana ras daya? Tentuna si banci silakoken enda, emkapen perlu je terjadi pertumbuhen si jelas terjadi. Uga maka banci pertumbuhenta enda i bas kerina pengkebet kegeluhenta teridah kemulian gelar Tuhan e. Uga ka maka banci kai si lit i bas kemampunta ergiah-giah rayak-ayak kita ngelakoken hal yang baik kita sumbangkan bagi GBKP. Bage ka pe lit perubahan pertumbuhen, uga maka keuangen e la bage-bage saja, tapi lit perubahan untuk yang lebih baik lagi si banci sicidahken. Jadi lit perubahan pertumbuhen enda me menuduhkensa bahwa kita sudah ada pertumbuhan ke arah yang lebih dewasa secara pertendin. Enda me kata Dibata si banci jadi renungenta i bas minggu enda. Mari situtup alu pertoton, ertoto kita. Bujur Tuhan, kata si enggo ndai jadi sada renungen man kami. Bahan enda jadi sada pergegeh persinget. Amin pe melala kekurangen, tapi kuhindu kami salu kepentaren si tuhu-tuhu si rehna i bas Kam nari, guna ngalaken kerina persoalen kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin.